Zana amashuka turabe. Bite nata? Isa urakomeye. Ki ko wateye imbere? Ah, wowe ukiri muri iki gisagara ca Bujumbura? Je ni homba. Egera Microfinance Hope Found Burundi. Nakanyisasi. None ugomba uvuge ko vyose ari Hope Found Burundi yabiguhaye? Ari vyose niyo nabikuye. None ngiye baca bampa nanje. None wowe nturi umunyamitahe mito mito. None ntuzi aho twatangurije je na wowe? Aha hose ni Microfinance Hope Found Burundi gushika ino saha. None noyikura he jewe? Siège yayo iri muri ville. Siko? Agence zabo mu Kamenge ziriyo, kwijabe ziriyo, n'imiburiburi no muri interene busha zishikayo. Ah, uzi n'amakuru rero. Naje ngomba ngende muri Microfinance Hope Found Burundi. Raba agashuku urabe ko noronka utwo mfungura saa sita. Raba raba.